bilang melasutan Palembang bakato sutan masa itu kini ceko ladek raja kini lah mati tumpak kapado badan nambo kok janji lah kadi dapati ikara lah kambo uni kini ceko lah diraja kok taruh tantu kambo elo itu bana katonyo sutan kamanangan ka ambo bang Mandanga kato ceru itu kini cuy kola di sultan yang disabui 2 kali usah dibilang kato tadi maramang bulu mandangan Indak sultan malah mendapat kabar indak ada sultan dapat barito tumpak kapado badan diri iko galanggang nanta sabui itu bana katanya kini kok kalah pantang bayi kok manang suko tarimo itu bana kato rajo ala kok sultan dapat kabar Mandanga kato caro itu kok itu nang kato rajo soalnya kabar dari lain ndak ada kabar ambo tarimo cuma tadi ambo dapet curito nalarang pantang di galanggang mahari mantem tanah kok kalah di barang sajo inilah kalah pada rajo tentunya taruh kambo elo tentu siupi kambo bau so itu bana katonya kini mandanga kato coy itu dicancang-cancang sikala di kaulu mengko dibanaken janang ulang yang kato tadi bacari nyawa di badan coy itu kato rajo tadi itu bana kato nanyo bilang mandanga kato dari rajo bakato sultan Palembang adik kandung laki nantan cuci ambil bulu letak dong kini baola bulu gak tujuh hari tabang mamubung maka udaru Bao kini rambai si tadung itu bana parenta sultan Bao tabang ke rumah mande kok tibo di korong kampung kenio di rumah mande kandung tolong melayo bari kabake mande kandung ambung seraken mula rambai si tadung di halaman rumah mande kandung buli na jale di ne kandung baso kito kelai idui baso awak manang menyabung itu bana katonya kini mandanga kato caro itu de ayam sangat mengarati sangat bana katonya dangan nyambi rambai si tadung lah mengirap ayam kinanten ayam hilang amela hilang kudona balang tabang mambu buang ladi kandung Lakau daroi Indak tabado bunyi ganto kudo babunyi di awang-awang kini menuju ke udaranya 7 rumah mandeka
rumah mandekan buang hindak lama sesudah itu ko ayam latibo di nagari. Kudo latibo meladi tampeknya dan etong melayu kinantan latibo meladi bubuangan bekukuk kinantan cuci mandi jo bapak sadang bamanung. Bamanung meladi barang do rumah dipikir anak dan lailang bila masuknya kabatamu. Bila masuknya le kabatamu anak mati di rantau orang itu nang kato mandekan doang ingatan di mande tak iduit lai itu bana jo bapaknya sabuk kabar nempati bana jenteng korong membawa pasan. Anak mati di tanah rantau itu bana malahnya kini. Sedangkan inyo mandekan duang sadang duit dua jo ayat tibo kinantan maso itu membawa rambai sita duang terserak rambai di halaman. Nyecalik malah dimandekan duang honde tuan dangakan bana danga di tuan sabananya. Iyo kenayakan dua sultan mungkin anak kita hidup yu di makinantan manang menyabuang itu banatan dodek kita. Kampung nama kini nanyuni nagari nama nanyuni itu bana kato mandenya. Sinan menjawab bapak kandung pati dea kau kini ilo dea nak kandung kita iyo inyolo nang kaidui. Adik jangan mula bagi gilo nak kandung kita lah mati di malu bisa rangi duit 2 kali itu bana katonya kini. Tak mungkin inyo babalik inyo lah mati kato jenteng korong itu bana katonya kini. De ula bapak berang-berang mandela tanang sajo kini. Di nanti sajo kotikonyo kole idui nanti batamu. Anggapan mande jo bapaknya Sultan Palembang nala mati ba itu bana mulanya kini dan etong sama so itu. Kita tinggalan mande jo bapak kita bilang Sultan Palembang duo jo Sultan Larajo itu galangang Batam balangang menco itu sama so itu orang banyak babalik pulang. Urang ala bagasu pulang cuy tu bana malanya kini tumpak de inyo ramudo tu nambah namo mala putih demo kape. Bakato sine rajo indu de kandung putih demo kape barangki lah dulu balik pulang kok sabuang ala sudah sabuang salape hari padang patang itu bana katonya kini kok patang kawajawe sanjo jangan lama tinggal di jalan. Jalamo balale-lale kok nyampang adik lamo siko babayo nanti badan adik cuy ku bana katonya kini nambah namo sutara jo indu. Mencalik malah putih kataga Sultan Palembang ala datang kanyo pegang tangan nang adi ojek kandung putih 5 kape adik nanusa pai sajo sabalun izin dari ambo cuy itu bana kato Sultan. Lejale de adik kami menyabung ayam rajo kini lah mati lah nyato manang badan ambo dek kandung taru ambo bau cuy itu bana katonya kini.
Nanam boleh jale dirajo datang dari jauh, kotak piutang tatarimu, kotak lo hutang kata bayi, tak bojang ajaklah orajo. Nagari larajo. Mandanga kato Sultan Palembang bertambah berang rajo Hindu. Mandanga kato cara itu awak ketek mengecek ambong. Kini cuiko malah di Sultan baru datang rancak babalik Sultan Kanagari Yambo ibu dirancak Sultan nambo sayang diketik Sultan. Cuiku bana katanya kini menjawab Sultan Palembang ko ambo kini datang kemari ndak muadang kababalik dolei. Ko indah yo taruh kata bau, ko tak tabau taruh kemanangan. Ambo nambalun kababalik, biar namo babalik pulang itu bana katanya kini. Itu bana nyo jalekan, bertambah berang rajo Hindu. Nyo paca langkati go nyo elo suri bak tanam jambokan bentuk besiang nyo ambil padang sejinawi padang salawe daun bira. Kanyo paca langkah sekali nyo pancung Sultan Palembang padang katibo nyo ilakan padang maranda nyo manenggi padang manenggi nyo maranda padang manuki nyo lapekan. Latibo di bumi ala membirungi padang jinawi mahari Sultan Palembang pati angku menjadi rajo yo kuan angku basau yo santiang angku manoka kok namu ke kampung ambo sawalawe tinggal di sini. Hati rajo bertambah berang, hati rajo bertambah bangi, bertambah dalam muka rajo, bertambah merah lah dipandangi. Menco itu si rajo ini, orang bagak langkah namanya, itu lokato langkah disabu. Nyulang malah sekali lagi kurang aja curi tuang kini tu bana kato rajo Hindu tan diang pancung sekali kini tu bana katonya kini. Tumpak di Sutaran Palembang natibo padang sekali padang maranda nyo manenggi padang manenggi nyo maranda padang malayang nyo lapekan latibo di tonggak jago la putih duo tonggak jago. Mari yo Sultan Palembang yo santiang angku maramba kok namu ke kampung ambo sasok lawe tinggal di sini nanti rajo bertambah berang. Dek berang hati rajo kini bagari ti garam rajo dempa bunta yang bayang-bayang dempa tingki umur duya dan sudah kan galak sekali koco itu katanya kini pandangi duya abe-abe antai indah kayak duit lain. Itu lekato rajo kini kanyo pancung sekali lai aiko nang pancung yang pangabisan na jago dan isinan jadi kuci itu bana kato Sultan.
Satu tasabui cara itu padang katibo anyalai na sultan nindak lari lai padang kadatang songsong nyobol laka tibo di kanyang buni mangado bawa mati buni manokok dengan karang mau iya palu begu bagulung padang kapun siangnya. Padare la padang mala patati go mari sutarang parembang yo santiang angku go kini cuy ko lunak padang angku dapet yo menjadi rajo cuy tu bana kato sultan indak kok basi padang angku saluna iko padang angku tiburi kami karek duo cuy tu katonya kini bataba berang hati rajo ndak tabado lo berang rajo bagarisi karam dia uraso nyelu bule-bule mencari malah semacam itu bakato malah rajo tu kini iyo sultan si rajo Hindu kini cuy ko sultan baru datang kota talo ang dimakan basi kota dimakan di malelo kita cubo yang lambui malambui kan nya cubo lambui malambui kan tiga hari lama baca tiga buahnya kini kubangun lah dalam dibuat malahnya tu tiga buah sulanya buat sabu walai ampe harinya dibaca ampe buat kubangun sudah nanco itu kare samo kare basobo lawan desa modari nanco itu sultan Palembang bakato malah si rajo Hindu kini cuy ko diang buyung kita ko kini samo kare kok lambui malambui kan laki to cubo suntang manyuntang itu bana katonya kini menjawab sultan Palembang kok itu nang kanda angku tak budi kanda balaku to cubo suntang manyuntang cuy itu bana kato inyo bagole sultan Palembang sultan yo tidu ada ulu satu bagole sultan Palembang nyokaja di rajo Hindu nyepijak kaki sabala nyatoken sabalu nyato nyadoken sabalu nado tabur maripat nyo akikat kato sampai lakanyo suntang sarato jo katonya kato sampai kadi cuboken dikiak kaki sultan Palembang jan kata sultan tadi tangke kaki le tidak cuy itu bana kabarnya ba itu karamat sultan latasa angok rajo Hindu bakato sultan Palembang lapane ambo di bagala rancak manggale pane hari lapane ulo bodi sabah kaba balesa kali kini kaba gole si rajo Hindu sato bagole rajo Hindu nyokaja di sutaran Palembang sato nyokaja malakini nyepijak kaki sabala nyokilekkan cincin karamat cincin di nenek kandunginya tersimbul darah rajo Hindu lama anggota ketujuhnya tak ada dayo upayo tampak lama suntangnya tibo badasui pisak sarawa suntidu oleh di kandung olah rajo lain lamati la sultan rajo Hindu mencari sultan lamati ndak guna kita rantang lamu
Dubalang banyak na lari masuk rimbo mencari dubalang lari. Rakyat banyak lo nang kalari bakato Sultan Palembang madi rakyat na banyak ko sagalo rakyat tak basalah ustaz bilari tanpa ambo. Nan salah sudah ambo bunuh dubalang pun juga tak basalah sabut dubalang dapet pareng entah. Itu bana mulanya kini ndak guna kadiran tang lamo indak to bilang lamo lai. Lajale mulai rajo tu kini mati tak boleh dikuburkan. Mati tak boleh mula dikuburkan itu bana mulanya kini sadang untung kadian ala dan bilang sama so itu tumpak kepada badaninya. Nambah nama mula Sultan Palembang maalun mula badaninya. Ala lambe di ustano salam rajo indu mati ala sapakan lupakan diari dan sabulan lacukui hari dan sabulan maalun manti cadik pandai naninyo orang cadik dalam kampung nyetanya bubu tabu larangan nyetari malaka gulang-gulang tabu katonya buat tabu larangan sahui manyawi tabu banyak laman jauh tabu ilmu dia cuy itu bana melakini madanga tabu larangan di ili babondong mudik dari mudik babondong ili rambuki datang menurun larang lurah datang mendaki kurang ladang baarang-arang cuy itu bana melakini urang sawah balulu urang buto datang batungke itu bana malakini urang lumpuh datang bayan sui itu tabu kok babuni tandonya tabu larangan ka babuni la datang urang na banyak mancuy susah masuk itu la datangnya malakini daya dia dapat rajoki Bakatola manti tadi Nano di manti nandi ili Apo sabot tabu babuni Apo ko sabot lekarano Ado ko tapian tak babasu Ado sandi di long keurang Ado ko randonya dapet maju So itu bana mulanya kini menjawab sinan mula mati nandili kini ceko mula di dusana mangkotabu ke ambo bunikan ambo maimbo dusana banyak kita lambe kailangan nama dapet lai di siku rajo kita sudah mati kini bara lama sampai kini kampung kok kita tak barang ajo itu bana malanya kini kampung awak indak barajo itulah kato sabananya ala taranga dia nak negari nama bunuh rajo Hindu di siku keniyo sultan baru datang katoken kawake inyo patah tumbuh ilang baganti pusaku inyo kamajawe itu katonya kini tolong kaban jale-jale
Itulah kato sabananya baru diimbau malah Sultan Palembang di kaban kabake inyo ampun baribu Sultan kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katoriang kato talompe kato takui kato tak sampai kato bana kambo kaban kini joiko lah di Sultan kini baru datang ambo bakaba bake Sultan tumpak kapado malah badan Sultan kan Sultan lai katau kami baso risiko lalambe kailangan tungke atau kerajo kami tak ado lalambe kampung tak barajo kini cuy kola Sultan tumpak kapado diri kami nambah tamu ilia jamuji saduyun malah korong jo kampung kami kini ala samu paket kok boleh digolongkan kok TV boleh dilayangkan ala sacioknya nambah ayam lasaran siang bana abak basi sasusun bana abak siri sakabe sapantun kayu mambiak Sultan jadi rajo kaganti Sultan mula rajo Hindu ba apulo jawab di Sultan coy itu bana katoinyo luak lambangnya daripada itu ikopasan dari nalain kok nyampang malah Sultan jadi rajo Sultan malah keseluruhannya menggantikan si rajo Hindu karena inyo dulu dalam batunangan iyo jo putih di mokape tunangan inyo lah dibunuh kan iyo nang putih di mokape kok matinya Sultan gantinya Sultan kajadi rajo siko kawin jo putih di mokape sabok tunangan lamo rajo Sultan sabok tunangan lelamo rajo itu bana kato mau sampaikan mandanga kato cero itu ndak guna dirantang lamo indak kakito bilang mana kadang untung kadian ala nada bilang Sultan Palembang mandanga kato lah samo paken ala saduyun le saluruhnya nada ililah ado muji kasui kato lah sakampung kato sampai mulainya melakukan mukabur kandak masyarakat coy itu bana kato Sultan iyo buat kui jadi rajo ba itu bana katonya kini tindak guna malah dirantang lamo dan bilang sinan Sultan Palembang diangkit Sultan jadi rajo bagala Sultan rajo mudo banamo Sultan Palembang jadi rajo taluk kualo aye hitam kini perintah Sultan Palembang nambagala si rajo mudo lah kawin je putih cande alui ba itu bana ada ulunya kini bajadi je putih di mokape cande alui menanti dulu dan bilang nyola kawin ma'alun doa lah dibaco ma'alun doa sabananya doa salaman kanyo baco cuy itu bana Sultan kini dan bilang Sultan Palembang ma'alun sajo malah orang mendoa salaman sajo perkawinan salaman lah ya jabatin salaman tu ya akhirat cuy itu bana doa kini salaman kato seluruhnya kato sudarun yang selesai memanglah kawinnya jesiu piak keniyo putih limo kape dan kampung tabayang-bayang candaya luilah di kandun